I saw my name on the list of persons wanted in connection with this heinous crime. It is a shock to me because I have no hands in such things. I don't believe in anything that has got to do with truncating the lives of human beings. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say things dey go matter dey play for Nigeria. I dey here to bring am come una doorstep when I say things dey unfold. Without wasting much of una time, guys, I go want make we go sit down to this news. No be small thing o. Nigerian soldiers and those people wey dey make person dey laugh. Una go see this man wey dey here so, na Okuama community, that place wey dem say dem for give soldiers RIP, 16 soldiers, abi 17 soldiers RIP. Na the monarch una dey see here so wey dey cry out say Nigeria army declare him wanted. Say na him give the order make dem take give 17 soldiers RIP. The monarch don cry out say, ah, no be him o, he no get hand for the people wey dem put for the list say dem need people wey give soldiers RIP. Dem just come list their name, wanted. Dem come put him own, sitting monarch. Dem add him name join am say dem still dey find him. This one na sitting monarch o. Ha, Nigeria soldier, wetin dey happen? Wetin dey happen? Una wan just flat every, una don dey give their RIP, but the monarch for inside, na una just still come dey attack on now. Like, wetin dey happen? Guys, make I play the video for una, make una hear wetin this man talk. Make una see wetin this man talk. Him life dey for danger. Nigeria soldiers dey threaten to give this man RIP. Make we put am like that now, because declaring him wanted, dem know where he dey. They can easily go there and pick him. That's why they declare him wanted. Like, even as you speak, dem say Nigeria police no dey fit dey enter Okuama community. Nigeria soldier take over the full community. Una know now, una know wetin dem dey do now now. They are looting. They are looting. Just listen to the monarch. Hear wetin the monarch talk. Listen to wetin the monarch talk. Then we dey come back. Northern part of Nigeria, a lot of things dey happen there o. Many, many soldiers don bear RIP for that side o. Dem no declare any of their monarch for that side wanted. But you see, for our side here, our own dey always dey different. Watch, then we dey come back. This morning, to the greatest of my surprise, I saw my name on the list of persons wanted in connection with this heinous crime. It is a shock to me because I have no hands in such things. I don't believe in anything that has got to do with truncating the lives of human beings. I am not in any way, shape, or form connected to this. Let it be stated clearly here that I haven't been able, even as a monarch, I haven't been able to access the kingdom till date. I got my staff of office on the 16th of November 2023. Now, prior to getting my staff of office, it's been turbulent. The government is sufficiently aware of my position. And I'm really, really very surprised and taken aback that my name as the monarch of the kingdom will appear in a list of wanted persons. I have no hands in killings. I have no hands in encouraging anybody to kill anybody. It is against my philosophy as a human being and my faith as a Catholic. It is against it. This is a serious crime against humanity. And I think they need to look at the appropriate places. They need to do a thorough investigation to know all those who have committed this and bring them to book. And bring them there. Simple. Nigeria soldier, make una do thorough investigation. People wey give una 16 abi 17 soldiers RIP, make una bring them to book. Why una dey disturb this sitting monarch? How una come take sure say he send them or he dey among them? Why declare him wanted? Like, una no see people wey give people RIP, but una come go dey paste people house say wanted. Like, is this one not crazy, bro? Dem no see the faces of the people wey give people RIP, but dem come go dey bring pictures out say these people are wanted. Why? Like, why? Why una go declare? Okay, northern part of Nigeria, how many soldiers dem don give RIP for that side? I'm not saying, okay, it's right what they did. No, it's not right. But northern part of Nigeria, una know how many soldiers don bear RIP wey bandits don give RIP? Why una never declare monarch for that side wanted? Why una no bring pictures out say people are wanted in northern part of Nigeria? Why is it that South South, their things is very different? Nigeria soldiers, what is wrong with you guys? If you guys don't know your job, can you guys just fold up that institution? Fold it up, because una dumb. Enough now. Una don hold the community. Okay, now nobody dey fit dey enter. Police no dey fit dey enter. Journalists no dey fit dey enter. Journalists no dey fit dey enter. Una capture everywhere. Hold the community ransom. RIP full everywhere. Una still dey declare wanted again. Like, who does that? Go to northern part of Nigeria. Go Kogi. Go Kano. Go Kaduna. Go Sokoto. Go all those places. Go and declare the monarch wanted. Because a lot of soldiers are bear RIP in these places. Why can't you guys go to those places and declare them wanted? Why is it that whenever anything comes down from South South, South East, South West, it's different? You guys take it personal. Why? Now, una don dey loot now. Una don dey loot for Okuama community. You guys are stealing crude oil now. You guys are stealing now. Na wetin una wan do? That's why, okay, that video wey I play for na about Very Dark Man, wey dey take talk say dem chase everybody comot for the community, dem come dey show una some minerals. Na be wetin dem dey do for Okuama now. Dem seize the community, hold the community hostage. Nobody, no journalist, no police dey fit dey enter. Only Nigerian military na im dey inside there. What are they doing? No, make I ask una sef this question. What are they doing there? Illegal bunkering is taking place. Illegal bunkering is taking place as we speak now. They are offloading, offloading crude oils. People dey bear RIP of starvation. People cannot go to their various places, go to work anymore, just because of Nigerian soldiers say dem see wetin dem find inside Okuama community. Recently, I posted a video not quite long now, where Nigerian soldier give kpo for somebody hand just because the person no give am 200 naira. Wetin dey happen? Now una wan come dey declare people wanted. Who don declare una wanted? For all una atrocity wey una dey commit for the country, Nigerian soldiers. Who don declare una wanted? Allow this man to breathe. No be this man give una people RIP. Make una go search for the perpetrators who did that. Search for them. They are out there. They just dey watch una dey laugh. Una carry innocent people face put for outside. Say these are the people who give 16 abi 17 soldiers RIP. How una take know say na dem do am? Una see this monarch, una see him face there? Abi one of the people wey bear RIP wake up tell una say the monarch face dey inside? Na wetin dey happen? Nigerian soldier, this una bias is getting too much. It's getting too much. You guys got to stop it. Stop it. And for once, una dey do something right for once. Una be law enforcement people. But the way una take dey do this now, una dey do am in a way wey be say Nigerians don't understand. Una dey favour some people, una no dey favour the others, and which is bad. Northern part of Nigeria, wetin dey happen for that side, na every day we dey hear story. We never see Nigeria soldier go that side go talk say, okay, northern part of Nigeria today, we dey shut am down. All these things, we need to put an end for once. No, una never come outside come talk like that. Una never come outside come tell us say all these people, all these bandits, okay, we need to put an end. Even when una still dey see their face, una know them. Una no fit go after them. The bandits, una know them, dem dey show their face, una no fit go after them. People wey una no know, una no know, una just carry dey print faces out. Oya, These are the people who give RIP to our soldiers. Like, who does that? Will you guys stop this nonsense? Una go stop a Nigeria soldier. Una big up for once now. This is irritating. A city monarch. He just said Nigeria government knows his post here. He is the monarch of Okuama community. Una wan just chase, just drag everybody from that community, go reach the monarch body, make nobody dey exist for that place. Then una go fit sit down there, una go turn that place to Nigeria soldier community Okuama. Na wetin una wan turn that community to? E no go work. Make una comot for inside Delta State. Leave Delta State alone. Delta State no be Delta State be the problem of Nigeria. Nigeria get their problem at large. Fix the problem in that country. Make una go fix problem wey be say yes, e dey hit the country. Delta State no be the problem of Nigeria. Enough is enough. This whole thing is getting too much. Me, I think say this matter don end all this while. Me, I no know say una still dey inside that place, dey chop for inside that place. Una turn earthworm for inside Delta State. 19 police wey be RIP for Ughelli. None of una carry am come outside make people hear am. Una sink am for una ear. Una wey dey give innocent people RIP. Who does that? Una leave this monarch alone. Nigeria soldiers, leave this monarch alone. And una no declare am wanted. No be give una people RIP. Una go search for the people wey give una people RIP. Enough is enough. That's how we end this video. I come in peace. Please help to share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.